Hello, DDPAI. Android ナビでDDPAIアプリを起動。Launch DDPAI app on car radio. 左上のメニューではなく、右下の Me をタップします。Tap Me in the bottom right instead of the menu in the top left. App セッティングをタップします。Tap App Settings. いくつかの言語を選択できますが、日本語はありません。Several languages can be selected. 日付と時刻のフォーマットを選択できます。Date and time formats are selectable. オフライン地図はカーラジオがインターネットに接続した状態で取得できます。地図を拡大し、走行するエリアの地図を表示することで地図を取得できるようです。ただし、縦画面のスマートフォン以外では走行軌跡を表示できないようなので取得する意味はないかもしれません。Offline maps can be obtained while the car radio is connected to the internet. It seems that you can get the map by enlarging the map and displaying the map of the driving area. However, it seems that the driving trajectory cannot be displayed on smartphones other than those with vertical screens, so there may be no point in acquiring it. 速度の単位を選択できます。Speed unit can be selected. アプリの設定はこの辺りで終わらせて、次はデバイスの設定を行います。The app settings are now complete. Next, configure the device settings. Wi-Fi でDDPAIデバイスに接続しなければエラーになります。An error will occur if you do not connect to the DDPAI device via Wi-Fi. Android 設定から Wi-Fi 設定を開き DDPAI デバイスのアクセスポイントに接続します。Open Wi-Fi settings from Android settings and connect to the access point of your DDPAI device. DDPAI デバイスのアクセスポイントはインターネットへの接続がないため接続が非常に不安定です。The access point of the DDPAI device has no connection to the internet, so the connection is very unstable. DDPAI デバイスのアクセスポイントへの接続を確認したら DDPAI アプリで DDPAI デバイスに接続します。ここでエラーが発生したら Wi-Fi 設定に戻り DDPAI デバイスに再接続してください。After confirming the connection of the DDPAI device to the access point, connect to the DDPAI device using the DDPAI app. If an error occurs here, return to Wi-Fi settings and reconnect to the DDPAI device. DDPAI デバイスのフロントカメラ映像のプレビュー画面が表示されます。カーラジオは横長画面なので DDPAI アプリではいくつかのボタンが表示されません。表示されないボタンにはデバイスの設定ボタンが含まれます。また、表示されていても機能しないボタンがあります。戻るボタンです。プレビュー画面からスクロールすることもできません。A preview screen of the front camera image of the DDPAI device will be displayed. Since the car radio has a horizontal screen, some buttons are not displayed in the DDPAI app. Hidden buttons include the device settings button. Also, some buttons are visible but do not function. That's the back button. You cannot scroll from the preview screen either. 簡単な解決方法の一つは画面分割です。タスクボタンをタップし、Wi-Fi 設定などのアプリのタイトルバーを右端にドラッグします。One easy solution is split screen.Tap the Tasks button and drag the title bar of an app, such as Wi-Fi settings, to the far right. ホームボタンをタップし、ドロワーなどから DDPAI アプリをタップして起動します。カーラジオでは DDPAI アプリが頻繁に終了したりタスクリストからすぐに消えたりするのでこの手順が良さそうです。
Tap the home button and tap the DDPAI app from the drawer, etc. to start it. This procedure seems to be a good idea because the DDPAI app frequently closes or disappears from the task list on the car radio. 画面分割した状態で DDPAI アプリで DDPAI デバイスに接続するとアプリ画面の右上に設定アイコンが表示されます。これがデバイス設定の入り口です。When you connect to a DDPAI device using the DDPAI app while the screen is split, a settings icon will be displayed at the top right of the app screen. This is the door to device settings. カメラの衝撃感度はあまり高くしない方が良いでしょう。It is best not to set the camera's shock sensitivity too high. リアカメラの取り付け向きによっては上下逆の設定が必要ですが、その場合は左右逆も設定する必要があるでしょう。Depending on the orientation of the rear camera, you may need to set it upside down. But in that case, you will also need to set it to flip left and right. ADAS は初期値では無効になっています。ADAS は興味深い機能なのでオンにすることをお勧めします。ただし、DDPAI Z50 では ADAS の感度をハイにしても前者の発信以外はほとんど知らせてくれません。The ADAS is disabled by default. It's an interesting feature and I recommend turning it on. However, with the DDPAI Z50, even if the ADAS sensitivity is set to high, it will hardly notify you of anything other than the start of the car in front. 画面下部に地図の一部が表示されますが、スクロールして地図全体を表示することはできないようです。画面幅を変更しても無駄でした。A portion of the map is displayed at the bottom of the screen, but it doesn't seem possible to scroll to see the entire map. Even if I changed the screen width, it was useless. DDPAI アプリは些細なことで頻繁に終了します。カーラジオでは使い物にならないようです。DDPAI app closes frequently due to trivial things. It seems almost useless in a car radio.
DDPAIアプリを使い終わったら Wi-Fi の設定でインターネットにつながるアクセスポイントにつなぎ替えておきましょう。After closing the DDPAI app, change the Wi-Fi settings to connect to an access point that connects to the internet. スマートフォンのような多言語での使用しか考慮されていないアプリというのは問題があるように思われます。インターネットとの接続を切断してデバイスのホットスポットに接続する方式は使い勝手がとても悪く接続が安定しません。しかも遅いです。これは DDPAI に限らず他の Wi-Fi 接続デバイスにも当てはまります。画質は恐ろしく劣るものの USB 接続の中華の2000円のダッシュカムの方が使い勝手ははるかに良いと言います。There seems to be a problem with apps that are only designed to be used on portrait screens like smartphones. The method of disconnecting from the internet and connecting to the device's hotspot is very inconvenient and the connection is unstable. And it's slow. This applies not only to DDPAI but also to other Wi-Fi connected devices. Although the image quality is horribly inferior, the USB connected $15 or $20 Chinese dashcams are far more convenient to use.